Хәылбзиа, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәеи ателехәаԥшцәеи! Хәылбзиа, Аԥсны! Хәылбзиа, ақалақь Аҟәа! Мышқәак роуп инхаз, зынӡа маҷк ауп инхаз аныҳәа ду аҟынӡа, Аԥсны Аиааира мш аҟынӡа. Шәадныҳәалаз абра иахьа иааиз зегьы, Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы, Аԥсны азыҳәан згәы былуа дызусҭазаалакгьы, дызмилаҭзаалакгьы, зегь шәадныҳәалаз иааиуа Аиааира ду амш, иҭабуп. Ари ҳа ҳҭнықалақь дууп. Убри аҟынтә аԥсшәа заҳауа маҷӡам, анцәа иџьашьаны, измаҳауа, иззеилымкаауагьы ԥыҭҩык ыҟоуп. Убри иахҟьаны ԥсышәалагьы урысшәалагьы ҳамцәажәар ауам уаха саҭамыз. Добрый вечер, уважаемые зрители и телезрители! Добрый вечер, Сухум! Добрый вечер, Абхазия! С наступающим великим праздником Победы вас всех, нас всех! От лица всего коллектива, от лица организаторов сегодняшнего вечера благодарю вас всех за то, что вы сегодня на нашем концерте. Спасибо. Как вы знаете, в 2011 году всеми нам известная, красивая, прекрасная, хрупкая девушка, которая в своё время прошла все тяготы войны, военный корреспондент Эмма Ходжава предложила создать проект «Песни нашей Победы». Этот проект знают в Абхазии уже все. Проект в первую очередь поддержала компания «Аквафон». Ваши бурные аплодисменты. Сегодняшний вечер посвящён этому проекту. Проект, который носит имя героя нашего народа, первого президента Республики Абхазия, героя народа и Республики Абхазия Владислава Григорьевича Ардзинба. А сейчас под точно такие же ваши бурные продолжительные аплодисменты я хочу пригласить на эту сцену автора проекта «Песни нашей Победы» Эмму Ходжава. Эмма, прошу вас. Апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» уажәшьҭа хышықәсоуп хәҭа-хәҭала еиҿкааны ахәаԥшцәа рахь ицәыраҳгоижьҭеи. Уахатәи ҳконцерт ари аибашьраҿы ииз ашәақәа рцикл еихызшьало акоуп. Сара сгәы иаанагоит, урҭ ашәақәа аԥсҭазаара ҿыц роуеит, ажәлар рҿы ирҳәоит, ҳхықәкы наҳагӡеит ҳәа. Уи ус иҟамларгьы алшаӡомызт. Избанзар, иеибашьуа зыԥсы ҭины, аԥсреи абзареи рхыцба иқәгыланы иныҟәо ирҿиара еихылҵуа есымшагьы инагӡоуп, ииашоуп, ԥаршеирак алаӡам, угәаҵанӡа имнеиргьы залшаӡом. Уи иазыӡырҩуа зегьы ирзыҳәан, сара сгәанала, еиԥшуп иаарту ахәра. Иаарту ахәра ианахьыслак, иаразнак амца ацралоит, ахьаа цәырҵуеит, аха нас хәыҷы-хәыҷла ахьаа ахнаҽшуеит, иажьжьоит. Сара сгәанала, аибашьра зхьысыз зегьы рзыҳәан убас иҟоуп ҳара ҳашәақәа. Нас иацысҵар сҭахуп апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы», ари аибашьраҿы ииз ашәақәа рымацара ракәӡам. «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ахьы иаҵанакуеит аибашьраан иаҳхаҳгаз ҳҭоурыхқәа зегьы, ҳлаф, ҳаччаԥшь, аибашьра ҳазлаиааиз, ауадаҩрақәа зегьы злаҳхаҳгаз, аиааира иахьанӡа излааҳгаз. Убри зегьы, сара сгәанала, Аԥсуа ҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада, аибашьраан арбџьармчқәа реиҳабы Владислав Арӡынба ихьӡ иаҵанакуеит. Уи ҵыхәаԥҵәарада макьана аус адулатәуп. Ҳара уажәы абри ҳҭыхратә гәыԥ, ҳарҿиаратә гәыԥ «Аруаа реиҳабы» аҭыхра ҳаҿуп аибашьра аветеранцәа ражәабжьқәа рмотивқәа рыла акиноновеллақәа. Сгәы иаанагоит, иаарласны уи ахәаԥшҩы идаҳгалап ҳәа. Нас исҳәарц исҭаху, даара сеигәырӷьоит ҳара иаԥызҵаз зегьы, аибашьраҿы ииз ашәақәа ашәақәа, ианеизырго абас иҭәны азалқәа. Ашәа, зашәақәа зхамышҭыз, забацәа рашәа назыгӡо, есымшагьы аиааира изыԥшуп. Уаҳа царҭа змам, иеиқәымшәыз, алхра иаладмырԥшыз аӡә изыҳәан аԥсуаа ирҳәон, ус рҳәон аԥсуаа, зашхәа уҭоу иашәа ҳәа ҳәа. Убри ҳаҟәыблызааит ҳара, иҟамлааит убри аҩыза, иҟалааит убас ҳазҭоу ашхәагьы, иаҳҳәо ашәақәагьы ҳара иаҳтәны. Иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп, Емма. Это была Эмма Ходжава, спасибо большое. Продолжим. Уважаемые друзья, компания «Аквафон» поддерживает большое количество различных проектов сегодня в современной Абхазии. Тесно сотрудничает с многими творческими группами. Главная особенность политики компании в этом направлении то, что «Аквафон» делает особый акцент на проекты с патриотическим характером, патриотической направленности. Проекты, которые вносят неоценимый вклад в развитие культуры народа и Республики Абхазия. Ваши аплодисменты. Наряду с многими проектами, можно сказать, даже во главе стоит проект «Песни нашей Победы». Ещё раз повторяю, посвящённый Владиславу Григорьевичу Ардзинба. И под ваши бурные аплодисменты я хочу сейчас на эту сцену пригласить генерального директора компании «Аквафон», ветерана Отечественной войны народа Абхазии, патриота и мецената Алхаса Юрьевича Аргун. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳашьцәа, сара сыхьӡалагьы, ҳкомпаниа ахьӡалагьы иҭабуп ҳәа азысҳәар сҭахуп абри аҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟалаз, абри аҩыза апроект Емма дызхагылоу ҳара ҳахьалахәу. Ари апроект ҳаналагоз хәыҷӡак даҽакала иубозар ҟаларын, аха уажәы хышықәса нҵәоуп ианеилукаауа абри закәхаз. Арҭ ашәақәа ажәлар ирылаҵәан, аҿар зегьы амашьынақәа рҟынтәи иуаҳауеит, ахәыҷқәа ирҳәоит, сара схәыҷы абри ихы инаркны аҵыхәан сҿырҳәала илдыруеит ашәақәа зегьы. Ари, хымԥада, даҽакала уазхәыцыр, абарҭ аҷкәынцәа, абри афырхацәа, абарҭ ашәақәа рфырхацәа, аиҳараҩык уажәы рыԥсадгьыл рақәырҵеит, аиҳараҩык. Ирзынамыгӡаз, ирызнымҵыз рыԥсҭазаара абарҭ ашәақәа рыла ҿыц аԥсҭазаара ауан абарҭ, абри агруппа рыбзоурала. Ари ганкахьала игәышьҭыхроуп, ганкахьала нас лахьеиқәҵароуп, абри иаҳхамышҭыроуп. Абри атрадициа бзиа Емма иаԥылҵаз лаԥхьаҟа ргруппа зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп. Ҳныҳәа дуӡӡа, мышқәак рышьҭахь ҳазԥылараны иҟоу абри атрадициа иҵегь иацылҵо, иҵегь апроект ҿыцқәа ииуа, уи шрылшо ҳдыруеит, убри шәзеиӷьасшьоит зегьы. Ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы. Иҭабуп, Алхас. Песни, которые прозвучат сегодня на этой сцене, каждая мелодия, каждая песня, которую сегодня услышите, носит свою маленькую историю, продолжительную историю, свою боль, свою радость. Песни, которые вы все знаете, песни, которые подпевает каждый живущий в этой стране человек, каждый патриот, каждый гражданин Республики Абхазии, у которого болит душа. А мы продолжим этот вечер. Начинаем. Спасибо. сашьа, аамҭа ҳамоуп минуҭқәак. Аибашьра аԥхьа ҳаицахап ицәыргоу қьасааҭ аҭыԥ. Исгәаԥхоит уҟазшьа, алым еиԥш убанықәԥо. Уара уҩыза, аҩыза, сара еснагь дысҭахым. Иԥсуп ҳара ҳҩызцәа, избоит рхы-ргәы зегь раԥысуа. Ицәоуп дара рзыҳәан аҭабиа багәаран изҭаз. Идыруашәа шаҟа уажәыгь дхысуеит. Ҳара ҳазыԥшым иԥхьаҟа ҳәа ианҳарҭо адҵа. Знык аҭабиа ҳанҭыҵ, аӷа хәымга иумҭан хҩаха. Саргьы амца иркыуеит, сышьҭыроуп дсызыдахышь. Уи уашьҭан, уи ҳахьӡап, ҭаҭын цәырга ҳаицахап. Аамҭа ҳамам усҟак, уласы, саргьы абжа сызнышь. Иԥшуп ҳара ҳҩызцәа, избоит рхы-ргәы зегь раԥысуа. Ицәоуп дара рзыҳәан аҭабиа багәаран изҭаз. Идыруашәагьы шаҟа уажәы-уажәы дхысуеит. Ҳара ҳазыԥшым иԥхьаҟа ҳәа ианҳарҭо адҵа. Ҩ-ԥсҭазаарак ҳамам, уаҩ дыҟам ихыгьы зхагылоу. Ишҳалшоз ҳаԥсадгьыл иазеиӷьыз аусқәа ҳарҿын. Аҳаназ ԥхьаҟа иҵәаҵәауа хызаҵәқәа сԥылоит. Сеиқәымхарц ҳаҭгәын аҿы инықәҵа сызмыхаз аҭыԥ. Иԥшуп ҳара ҳҩызцәа, избоит рхы-ргәы зегь раԥысуа. Ицәоуп дара рзыҳәан аҭабиа багәаран изҭаз. Идыруашәагьы шаҟа уажәы-уажәы дхысуеит. Ҳара ҳазыԥшым иԥхьаҟа ҳәа ианҳарҭо адҵа. Ҳара ҳазыԥшым иԥхьаҟа ҳәа ианҳарҭо адҵа. Уааи, ҳаидтәалап, сашьа. Ари ашәа аԥызҵаз иахьа уажәраанӡа дахаанымхаӡеит иахьатәи ҳамшқәа, иахьатәи ҳныҳәа. Аркади Кархалаа, ауаҩы ламыс, ауаҩы ԥхашьаҩы. Ирацәаҩны ижәбахьеит ҳәа сгәы иаанагоит, акамера обиектив анықәдырԥха абри ашәа аниҳәоз. Анҵара заҵәык ауп иҟоу, дзаҿаԥсӡомызт, дҟаԥшьхон, дыԥхашьон. Убри абра дҳалатәоушәа. Иахьа иашәа аԥсы хаҵаны ишаҳәо иаҳауеит ҳәа агәра згоит. Убас иҳацәцаз рацәаҩуп. Иахьа ари ахәылԥаҿы зыӡбахә ҳҳәогьы рацәахоит. Зыӡбахә ҳамҳәогьы аамҭа иахҟьаны, зыӡбахә шәзымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Анаҩс ишәаҳауа ашәа иҩит, иаԥиҵеит Тимур Бигәаа. Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз, зхы иамеигӡаз. Ари ашәа аӡбахә анлаҳа, Ема Хәаџьааԥҳа деиханы Гәымсҭа афронт аҿы длыԥшааит Тимур. Иџьаушьаратәы иҟоу, убри аҽнынӡа агитарагьы инапаҿы имкыцызт, ашәагьы имҳәацызт. Маҷк сҽазыҟасҵоит, сбыҳәоит, иҳәеит Ема, лара ишаҳзеиҭалҳәо, ишеиҭалҳәо ала иаҳдыруеит. Аха цәалашәарак лоузшәа, мап лкит, илымуит. Дагьахьымхәит, мышқәак роуп ибжьахаз, абри ашәа ананырҵази иара данҭахази. Ҳазыӡырҩып. Бой гремел в окрестностях Сухума. Ночь светилась всплесками огня. Не сломала нас и не согнула. Видно, люди крепче, чем броня. Дипломаты мы не по призванию. Нам милей братишка, автомат. Чёткие команды, приказания, и в кармане парочка гранат. Вспомним, ребята, мы гумистинский бой. Зарево пожарищ, крики за рекой, грохот автоматов, крики Мишвили. Вспомним, абхазец, вспомним наконец. Вспомним с тобою, как мы шли в ночи, как сверкали пятки грузинской саранчи, как загрохотал твой грозный АГС. Вспомним, абхазец, вспомним наконец. На костре в дыму трещали ветки, в котелке дымился крепкий чай. Ты пришёл усталый из разведки, много пил и столько же молчал. Синими замёрзшими руками протирал вспотевший автомат и о чём-то думал временами, головой откинувшись назад. Вспомним, ребята, мы гумистинский бой. Зарево пожарищ, крики за рекой, грохот автоматов, крики Мишвили. Вспомним, абхазец, вспомним наконец. Вспомним с тобою, как мы шли в ночи, как сверкали пятки грузинской саранчи, как загрохотал твой грозный АГС. Вспомним, абхазец, вспомним наконец. БМП заходит на площадку, тяжело моторами гудя. Он привёз патроны и взрывчатку. Это для меня и для тебя. Знайте же, паскудные грузины, что за смертью вы пришли сюда и найдёте здесь свои могилы на земле абхазской навсегда. Вспомним, ребята, мы гумистинский бой. Зарево пожарищ, крики за рекой, грохот автоматов, крики Мишвили. Вспомним, абхазец, вспомним наконец. Вспомним с тобою, как мы шли в ночи, как сверкали пятки грузинской саранчи, как загрохотал твой грозный АГС. Вспомним, абхазец, вспомним наконец. Абхазы, абхазы, вас мало. Нечестный, неправедный бой. Но танк не страшнее кинжала, когда твои братья с тобой. Но танк не страшнее кинжала, когда твои братья с тобой. Абхазы, абхазы, вы правы. Не вы начинали войну, не вы ради кресла и славы вторгались в чужую страну. Не вы ради кресла и славы вторгались в чужую страну. Не вы по себе шили шубы из мёртвых фашистских идей. Не вы брали деньги за абхазы, свободолюбивый народ, во славу седого Кавказа! Вперёд, мои братья, вперёд! Во славу седого Кавказа! Вперёд, мои братья, вперёд! Агәеит сыбжьгеит аҳаирплан, сыбжьак сыргазшәа. Аус иахьа напы иану еилнакаазшәа. Иахьаҵәҟьа ҷыдала игоит ҳаԥсадә рыбжьы. Ашамҭа ҷыдала исшачоит икәакәазшәа. Иахьаҵәҟьа ҷыдала игоит ҳаԥсадә рыбжьы. Ашамҭа ҷыдала исшачоит икәакәазшәа. Сахьыцәаз ҭынч, сыԥхыӡуа лабҿабоушәа. Сан лнапыха сыкәшан ҿыц сылбазшәа. Аиаша зықәԥара фырхаҵараҵәҟьоуп, нан. Аиаша хызшьауа дынкылатәуп дыбгазшәа. Аиаша зықәԥара фырхаҵараҵәҟьоуп, нан. Аиаша хызшьауа дынкылатәуп дыбгазшәа. Ухьамшын ушьҭахьҟа, сфырхаҵа, угәы иҭамԥан. Ахаҵа ихаҵара зырԥшуа иахьа иаамҭаҵәҟьоуп. Гәыӷрала идуу аҩны иузыԥшу хәыҷқәа. Гәыӷрала идуу узықәԥо адгьыл зыԥсы ҭаҵәҟьоу. Гәыӷрала идуу аҩны иузыԥшу хәыҷқәа. Гәыӷрала идуу узықәԥо адгьыл зыԥсы ҭаҵәҟьоу. Агәеи сыбжьгеи аҳаирплан сыбжьак сыргазшәа, аус иахьа напы иану еилнакаазшәа, иахьаҵәҟьа ҷыдала игоит аԥсаатә рыбжьы. Ашамҭа ҷыдала исшачоит игәагәуазшәа. Уцәашьымыцәеит, уцәашьымыцәеит, исҳәо иашоуп, ихаҵам. Умцаԥс хәыҷ ашәахәа ихылҵуа, иахагылоуп удамра. Бзиа. бзиа иубоз ушьха дуқәа урҷаԥшьап уаха ара. Уцәа, дади, угәы рҭынчны, суҳәоит, дади, уԥсышьа, сашьа. Мап уацәымшәан, ҳаԥсадгьыл ыӡуа, уа даҳхылаԥшып Анцәа. Аԥсны ахацәа рхы иамеигӡан, иаҿуп аӷа иҭархара. Уажәлар ухы зыхнуҵаз лаӷырӡыла угәабаны, умҩаԥыргеит иааины ажәлар џьанаҭ гыларц азҳәаны. Уара уахьаӡаз угеи ушьхеи урымами уҭаҳәаны, урҭ ирызхымгаз ухәра ӷәӷәақәа идырӷьап ишәаҳәаны. Уцәашьымацәеит, уцәашьымацәеит, исҳәо иашоуп, ихаҵам. Еиқәырхаз уашьеи уҩызцәеи умшарзынхааит дара. Раԥхьа угылан уҩызцәа шаҭо, иаумырԥшыр ауазма уҟазшьа? Уцынхәрас сықәҿыҭуа исышьҭоуп, ухьаақәа сызхымгаз аԥша. Уцынхәрас исықәҿыҭуа исышьҭоуп, ухьаақәа сызхымгаз аԥша. Уцынхәрас исықәҿыҭуа исышьҭоуп, ухьаақәа сызхымгаз аԥша. Ицәашьымыцәеит Авто Гәарамиа, Амрагыларахьтәи афронт ахь аџьабаа збоз, Аԥсны ашьаарҵәыра ианҭагылаз, игәыԥи иареи зҭатәаз аруаа рмашьына, Очамчыра ақалақь агараан аӷа хәымга иагәыдиҵаз артҟәацга амца наркын, изҭымҵӡакәа убра иблит. Рхы ақәырҵеит ҳхақәиҭра, рхы ақәырҵеит иахьатәи ҳаԥсҭазаара. Рцәашьымыцәеит ҳашьцәа, рцәашьымыцәеит ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, ҳабацәа. Рцәашьымыцәеит иахьа уажәраанӡагьы ишахәҭоу анышә иамадам, зыбаҩ ҳзымԥшаац Аԥсны зхы ақәызҵаз афырхацәа. Аха ацәгьеи абзиеи иааиԥмырҟьаӡакәа еишьҭоуп. Ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа имцар залшом. Абиԥарақәа аибашьраан-оума, ашьҭахь-оума ииз изызҳахьоу ушьҭа ихацәахахьеит, иҭыԥҳацәахахьеит. Аҭаацәара иаламлар ауам, аԥсуа жәлар рыҿиарахь рхы дмырхар руам. Убри иахҳәааны иацаҳҵап. Адыга ԥшына иҳәан асаурашьа. Ҳашҭаҿы гәырӷьароуп, ажәлар еизыжәгала, шәҩаха нас аҵәцақәа, ҭалозар шьардамҭа, ҭаугалоит ашҭа, адыга ҭаца. Уарада, адыга ҭаца, лыԥшӡара илыхәаԥшуа ргәаҵа, гәыӷрала иҭәуп, аҿиара иатәуп, ҭаугалоит ашҭа аԥсуа ҭаца. Иҭабуп. Иага гәаҟра ыҟазаргьы, иага ашьаарҵәыра иҭагылазаргьы, иага гәырҩа ыҟазаргьы, алаф аԥсҭазаара иацнаҵоит. Алаф ахьаақәа хнаҽуеит. Маҷк илафу ашәала иацаҳҵап ҳахәылԥа. Шьауарнаӡе ашьауардын еиԥш дақәлеит Аԥсынра. Иҭаххеит мышкы-ҩымш рыла иԥахны игарц иара. Иџьамгьырцәеи инаркоманцәеи рызынтәык аагеит. Ибандаҩцәа зегьы-зегь наидҵан, Аԥсны иажәиҵеит. Танкуп, градуп, вертолиотуп, уа рҽеибыҭаиааит. Урагануп, самолиотуп, уаҳа ирымбааит. Џьаџьа Бора иоуп ирызҭаз адариамҭа. Аԥсуа жәлар сепаратистцәа ҳаҟаӡамкәа ҳақәырга. Ижәеит, имхьаҵит аԥсуа рԥарцәа, ақәылацәа ирҿагылт. Иагьа иӷәӷәазаргь оккупантцәа, Аԥсны рыхьчарц иагылт. Аманавуп, аманитуп, раԥхьаҟа идырбаз. Дара изырчаз уи кометуп, даџьаршьеит изыӡбаз. Аха иандәықәлаз Запорожец аманитла еицаҵа, убас иԥжәеит уи ҳбомбоносец, иҟанаҵеит рыччабжь еиқәаҵәаӡа. Дара рҽыршәеит оккупантцәа, Гәымсҭа иахысны ицарц. Реиҳабы Ҟарҟарҭ Мақарит 24 сааҭла ҳақәыргарц. Аха башоуп, агьырзымуит, рымш баша икәадахеит. Ҳашьцәа ӡәык еиԥш ҳаианҳадгыл, ҳарҭ зынӡакыс ҳаӷәӷәахеит. Нас ианижәырҵа ашоура, аӷа Гагра аԥшаҳәаҿы, хьаҵшьа имҭакәа уи дҩарҵеит аӡиас Ԥсоу аҳәааҿы. Аинрал Ҟарҟар ҽырбаба, арбаӷьқәа кар-кар-кар. Дыҩны абна ашьха дасит, дытҟәаны дыргар ҳәа дшәан. Иҭабуп. Бзиа избо сылбаӡом, дықәуп лымҩа лхала. Сара сҭынчны сызтәаӡом, агәаҭеира схала. Са сыгәҭыха уи лбаӡом, сбылуеит сгәаҵа иҭалан. Сзыргәаҭеиуа сызтәаӡом, иаб иабалдыруеи лхала? Амца анҭала, сгәы мцаха, сҟанаҵеит сеицрала, данысԥыла уи жәаха, аҽа хәыцрак далан, аҽа хәыцрак далан. Уа данызба слымбаӡеит, наҟ днасыҩсит ԥшьаала, сара ажәакгьы сымҳәаӡеит, саргьы хәыцрак салан. Саргьы сыла иабаӡом, сааигәа иааины игылоу, урҭ исарҳәо саҳаӡом, ражәа сыдыскылом. Бзиа избо сылбаӡом, са сызхьамҵуа слышьҭоуп, аха исазҳәап дызбаӡом. Сныскылаз саунашьҭуам, амца анҭала, сгәы мцаха, сҟанаҵеит сеицралан, данысԥыла уи жәаха, аҽа хәыцрак далан, аҽа хәыцрак далан, аҽа хәыцрак далан, аҽа хәыцрак далан. Амца анҭала, сгәы мцахан, сҟанаҵеит сеицралан, данысԥыла уи жәаха, аҽа хәыцрак далан, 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 аҽа хәыцрак далан. Иҟаӡам џьара ари адгьыл ԥшӡа, ашҭаҿы ихәмаруа шьыжьымҭан хәыҷқәа. О, Анцәа ду, иласырхәуеит сызхыз. Ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, убас ирҳәоит зегьы. О, Анцәа ду, узылхылымԥши схәыҷы. Сыгәра га, сыгәра га, ашьоура ианысҵоит аҭоуба. Сыгәра га, сԥааимбар хәыҷы, Рада, Рада, сыгәра га, сԥааимбар хәыҷы. хәыҷы рада, иҳацышәа аԥсыуала, иҳацышәа гәык-ԥсыкала, иамои нас ажәаха, ари ашәа наӡаӡа иаанха. Ажәҩан аҽԥыруан аԥсуа ԥаимбар, хыхьынтәы игәеиҭон аԥшӡара Аԥсынра. Оо, Анцәа ду, иласырхәуеит са схы, хьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, убас ирҳәоит зегьы. Сыгәра га, сыгәра га, ашьоура ианысҵоит аҭоуба. Сыгәра га, спаимбар хәыҷы, Рада, Рада, сыгәра га, спаимбар хәыҷы, Рада. Иҳацышәа аԥсыуала, иҳацышәа гәык-ԥсыкала, иамои нас хьаақәа, ари ашәа наӡаӡа иаанха. Сара исҭахуп убас аныҳәаҿа сҳәарц. Ирзынамӡаз рыгәҭыхақәа ара инагӡа. Сыгәра га, ашьоура ианысҵоит аҭоуба. Арҭ ажәақәа иҳәеит Валера Багателиа. Аибашьра лашыҩкымҭаз уаҩытәыҩса изымычҳауа жәабжь дук Аԥсны ахи аҵыхәеи иахыҵәеит. Кындыӷ ақыҭаҿы ақырҭуа мпыҵахалаҩ ирхәҭақәа ԥсыуа ҩнаҭак иахьыныҩнашылаз, асаби ихәыҷ ландуи лареи рыԥсҭазаара аҿахырҵәеит. Рада Багателиа. Зыхьӡ шәаҳауаз абыржәы абри ашәаҿы. Хымԥада, иҭоуба иуит, аха дзымнеит аҵыхәтәантәи аиааира аура иаҳарц азы. Иԥсы ҭоуп. Ҭоуба зуз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, зыгәра ргоз, аԥхьатәи ҳԥеиԥш, иаҳхамышҭыкәа инаҳгартә еиԥш ҳгәыӷуеит. Ари ашәа Валери Багателиа изырҳәоз ахәрашәа акәын. Ахаҵа амца ицралан данбылуа, ахаҵа игәхьаа, ихьаа, игәы ҭжәаны, ҵәҩанҵәы изго анизымҳәо, хәшәы заҵәыс имоу ахәрашәоуп. Издыруада, арҭ ажәақәа маҷк ҳхьадырԥшыр ҳашьҭахьҟа зынӡа иааигәаӡоу ҳҭоурых ахь. Ҳаибашьра аҭоурых ҳхамышҭыртә, ҳаибашьра аҭоурых ҳгәаҵан иҟазарц. Иарбан џьабаау ирбаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа иахьатәи ҳаԥсҭазаара азыҳәан, иахьатәи ҳашьхақәеи ҳамшын агәы абжьи ҳгәы иқәыҩларц азыҳәан? Ахәрашәала иацаҳҵоит уахатәи ҳахәылԥы. Сыԥсадгьыл гәакьа, ухьчараз сеигӡом са схы. Сҩызцәеи сашьцәеи ргәымшәара сымоуп саргьы, ахы сықәшәаргьы, сызгаша сара, удгьыл ҳалал самоуда, гәыблыла уара. Ахәра жәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәра жәа, ахәра зырӷьо. Ухьаақәа ухашҭып са сшьамгьы, исызгәакьоу сыԥсы зыҿароу. Иахьа иумоуп ахәра ӷәӷәала ихьанҭоу, иуџьабоит уҵеицәа зыԥсы ухҭнаҵо. Унышә бамбал рықәҳаԥсап ҳнапала, уара иухьчап гәыблыла, иугәыдҳәала. Ахәра жәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәра жәа, ахәра зырӷьо. Ухьаақәа ухашҭып са сшьамгьы, исызгәакьоу сыԥсы зыҿароу. Урҭ ршьа аурцаз ҳаҟоуп ҭоубаны, ахақәиҭра рзаҳгарц ҳгылоуп ҳахианы. Заб иԥара змырӡыз сашьцәа, сықәлацәа, хашҭра шәықәны шәыҟам, шәарҭ наунагӡа. Ахәра жәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәра жәа, ахәра зырӷьо. Ухьаақәа ухашҭып са сшьамгьы, исызгәакьоу сыԥсы зыҿароу. Ахәра жәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл. Ахәра жәа, ахәра зырӷьо. Над грозным городом раскаты гуляет буря между скал. Мы заряжаем автоматы и переходим перевал. В страну, где зверствуют бандиты, горит свободная земля. Приходят мстители-джигиты тропой Мансура Шамиля. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. О-о-о. Врага отвага поражала, в лихих отчаянных делах. В бою на лезвии кинжала напишем кровью, мой Аллах. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Над грозным городом раскаты гуляет буря между скал. Мы заряжаем автоматы и переходим перевал. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами, как след орлиного крыла. Имам Алим Султанов, Грозный ақалақь аҟынтәи иҳацхраарц иааз аибашьҩы, ашәаҳәаҩ, акымкәа-ҩбамкәа ашәақәа ԥиҵеит, иахьагьы ишәаҳауа, уажәраанӡагьы иҳаҳауаз, зегьы иаҳдыруа аибашьра иалиааз ахьаашәақәа. Аԥсны ашәарҭа ду ианҭагылаз, аӷа хәымга ҳамч анизымхоз, Нхыҵ-Аахыҵ Кавкази, нырцә, аарцә амшыни, еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи даара ирацәаҩӡаны, ҳхьаа заҳаз, ҳгәеисыбжь заҳаз, еиманы иҳацхраарц иааз аибашьцәа ҳашьцәа даара ирацәаҩуп. Урҭ аҵыхәтәанынӡа Аԥсны ахақәиҭразы џьабаа рбеит. Рҭынхацәагьы ранацәа раԥхьагьы ҳхырхәоит. Апроект «Ҳара ҳаруаа» реиҳабы аԥҵараан, маҷк аҵыхәахь анеираз, аамҭа хәыҷык шагыз, убас ажәалагала ҟаҵан, убас иаҳҭаххеит, аибашьра иалҵыз, аибашьра ашьҭахь ахьаа змоу ашәақәа рыда, ҳара маҷк шәак ҳҩырц абас аԥсуаа иргәалашәо, Аԥсны иқәыҩуа, уажәраанӡа ишҳәаз еиԥш, амашьынақәа рҟынтәи зыбжьы го ашәақәа иаарыдҩыло ашәак ҳҩырц ҳҭаххеит. Анс-арс хәыҷык ианеимаҳк, ианеиҿаҳк ашьҭахь, аҷкәынцәа амузыка рҩит. Сара сшақәымгәыӷӡоз, иашаҵәҟьаны, ҭакԥхықәра дуны исыдырҵеит абри амузыказы ашәақәа, ажәақәа аҩразы саҭамыз. Акымкәа-ҩбамкәа ажәеинраалақәак анысыӡба ашьҭахь, нас ҳаизан иҳаӡбит, акы алаҳхит, иалҵуагьы уажәы ишәаҳап. Ҭынч снықәла, ахаҵа имҩа, изнысыз ҳабацәа мшәауа. Шьакаламла ҳҭоурых анызҵаз, шеишықәсала агәымшәара зырԥшуаз. Доуҳала, Анцәа имчала, иҳауҭаз ала ҳбашқәа ҟаҵаӡа. Ҳамҭа иалсны иааит иахьанӡа, иацәшәоушәа шәыхьӡ акашәара. Хаҵарала, гәымшәарала, гәыла-дала, шьала иаҳзазгаз. Шәхы зыхнышәҵаз, ҳҭоурых ианышәҵаз, ҳбираҟ иаԥышәҵаз иауам акашәара. Ҳашьха дуқәа рыблала шәаԥшуеит, шәыԥсқәа ҭоушәа шәаԥхьа ҭоуба ҳуеит. Шьардамҭа, ашьарамҭа иахьа иҳашәҭаз наҳагӡоит. Вставайте, вставайте, Кавказа сыны, нам танки и пушки врагов не страшны. Свободу добудем в бою мы себе, и пусть нам Всевышний поможет в борьбе. И с криком «Аллаху» мы в атаку пойдём. Свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря. Встаёт над Кавказом свободы заря. О-о-о. Коль надо, кавказцы, и все как один, за горы родные мы жизнь отдадим. Ура! И веруем мы, что каждый готов исполнить заветы ушедших отцов. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём. Свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря. Встаёт над Кавказом свободы заря. О-о-о. Свобода и смерть — наш девиз боевой. В защиту свободы мы встанем горой. Нет жалоб страшнее нам цепи раба, ведь жизнь наших предков — сплошная борьба. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём. Свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря. Встаёт над Кавказом свободы заря. О-о-о. Слетайте, слетайте с Кавказа, орлы, сегодня добудем свободу овцы. От рабства и смерти спасём мы её, и в вере докажем мы братство своё. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём. Свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря. Встаёт над Кавказом свободы заря. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём. Мамзышьха, Мамзышьха, Багәара доуҳа, дықәа сыҭԥыха, уа усахаха. Аиааира, аиааира, ишьҭыхь ҳабираҟ, Аԥсны ԥшӡа ахақәиҭра шәазықәԥан ахаҟ. Ҳашьцәа ахыҵа, ахыҵа зегьы, ацҳақәа хышәҵа, ҳаниарц азласы. Еицаҳәап ҳазегьы! Аиааира, аиааира, ишьҭыхь абираҟ, Аԥсны ԥшӡа ахақәиҭра шәазықәԥан ахаҟ. Ҳашьцәа ахыҵа, ахыҵа зегьы, ацҳақәа хышәҵа, ҳаниарц азласы. Аиааира, аиааира, ишьҭыхь абираҟ, Аԥсны ԥшӡа ахақәиҭра шәазықәԥан ахаҟ. Ҳашьцәа ахыҵа, ахыҵа зегьы, ацҳақәа хышәҵа, ҳаниарц азласы. Аԥсны ԥшӡа аҵеицәа, ишьҭыхь абираҟ. Ҳара ҳаруаа реиҳабы ус иҳаиҳәон есыҽны. Шәызҟаҳҵарым шәеизганы, шәызбаларым шәыӷәӷәаны. Аҳаҳаира, шәаҵамхан, ацәгьа зызуа дышәмыршьлан. Ацәгьа зызуа, ацәгьа зызуа, дауҳашьӡо, дауҳашьӡо. О, уаредара, уа, уарадо, раида, о, радарадо, радара. О, раида, уарадо, уаредара, уа, о, радарадо, радара. Амра гылан икаԥхеит, бара быблақәа сгәаԥхеит. Убри аамҭа ҟалеит, абџьар шьҭаҳҵартә иҟамлеит. Иҳахьчароуп Аԥсынра, сомшәылҵиа уи еилкаа, бымгәырҩа акәын бысзыԥшыз, ҳаибабара амш аҽны. Уа уеилукаау дузыԥшны, бзиа убозар иӷәӷәаны. Уа уеилукаау, уа уеилукаау, бзиа убозар иӷәӷәаны. О, уаредара, уа, уарадо, раида, о, радарадо, радара. О, раида, уарадо, уаредара, уа, о, радарадо, радара. Убри аамҭа ҟалеит, абџьар шьҭаҳҵартә иҟамлеит, иҳахьчароуп Аԥсынра, нас аиааира ҳгоит иахьа, аҳаҳаира, Аԥсынра, иаҳбалароуп иԥшӡаӡа. О, уаредара, уа, уарадо, раида, о, радарадо, радара. О, раида, уарадо, уаредара, уа, о, радарадо, ураида, раида, уа! Ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәеи ателехәаԥшцәеи, уаха шәара шәзы абри асценаҿы џьабаа рбон, аԥхьаӡа иргылан ашәаҳәаҩцәа Гьаргь Кәакәасқьыр, Нарсоу Абыхәба, Валера Берзениа, Рустам Харцызов, Алмасхан Марколиа, Алхас Марколиа, Ҭемыр Агрба, Идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит еиҭахгьы аимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа, аусуцәа, идуӡӡан иҭабуп Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистрра, идуӡӡан иҭабуп уаха абра иааиз, зхы алазырхәыз, иаҳзыӡырҩыз, знапқәа еинызҟьоз зегьы. Иҭабуп, шәадныҳәалаз иааиуа Аиааира ду амш!